Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Banua Mechanical. Pada video kali ini kita sedang proses naikkan 4 unit alat berat bulldozer John Deere 450J dan 1 unit ekskavator SMG 215 ke truk tronton step loader. Buat teman-teman yang sudah mampir ke channel ini, saya ucapkan terima kasih banyak. Semoga teman-teman semua diberikan kesehatan dan dilancarkan rezekinya, amin. Layam, layam. Naik kah? Oke teman-teman, nih 2 unit John Deere-nya sudah naik di truk step loader. Tinggal 2 unit lagi. 1 unit itu kondisinya memang agak stroke ya teman-teman, dan satunya lagi ini seperti inilah keadaannya. Ini giliran Bapak Jainal lagi. Nah Bapak Jainal beristri 2. Ya ini artis tapi tidak ada terkenal nih. Giliran Bapak Jainal menaikkan ekskavator. Mana? Lain. Yang berapa nih? Ini bukan punya sampean. Iya. Masa lupa?
Nah, ini tinggal 2 unit lagi ya teman-teman. Satu unit ini memang agak setrok ya teman-teman, dan satu unitnya itu nah, seperti itulah keadaan. Wah, Apa? radiator. Pas kau, lain kah? Ini kenangan lain. Ini sebagian barang-barang yang kepunyaan unit. Yang satu ini ya teman-teman, ini sekalian kita naikkan step loader. Jainal nih kuat mangkat. Oke, ini tinggal 1 unit lagi ya teman-teman yang mau kita naikkan ke truk step loader. Nah, tapi ini alat mati ya teman-teman. Nah, sambil ditarik ditahan.
Jaga sampai jauh putar ya. Nah, yang mau di sana ya. Karena posisinya juga kurang pas ya teman-teman, ini terpaksa bulldozernya diturunkan dulu. Ngepasin bulldozer yang di atas dulu ya teman-teman. Lomba tarik doser. Nah, ayo lomba tarik doser. Kanan nih.
Oke teman-teman, cukup sekian dulu video kali ini. Terima kasih sudah menonton. Semoga terhibur dan sampai jumpa di video selanjutnya.